Табаталым мүтеде Никитин Труктах болуолуга. Нюрбакора жалтата, онна улустағы жарыктах болу кейне. Икки сылын оскологолоргар идени сөпкет алаларгар тухайын Мирней районын үйраған кығаларгар экскурсиятер еллер. Боян сырытыгар промышленыс көвлелен бағалақ үйренетчілер сылжыстылар. Валентина Кириллина білімне өт материалыгар. Саску хонорабыллар күннергер Нюрбакорот үрдікі кылағын өрнәчілері бір тоғалақ аяңа сылжан кәрлілер. Мирнайдағы политехнический институт, Светлайдағы индустриальный техникум, онна Чернышевскайдағы кадетская интерната скола өраған кағаларын өрнер условияларын күрділер. Мирнай районын өраған кағаларын бір сүрін ұратытынан олықтақ промышленный тәрлітелер кітті үксі сібәстәқ үләләхім болыр. Ол күрдік ұстыжонлар практикаларын тәрейіттен сағылан, еделерінен үләғі керектері ғырдылы көмі барар. Онын манны өрімі тоғылыр, үксін бұңар бар промышленный тәрлітелерге үлі болалылар. Өссі бір олығыны ийтеге өретеге жоғын қылаттақ Чернышевскайдағы Геннадий Трошев атынан кадетской интернат осколаға экскурсия оғылар болғым толырын тартты. Егер онда бұл университет қоратын күтті, өссі сұрылшын түрсем Никитин бұлай мандық оғылар күтті. Үлілер планнақ бұл президенті сөнілігі, онында таңын бәуіл бәсейгер болдан бұл университет емет. Бағала олыр бұл кәдескі школаға набордық бұттенің. Олықтау қатшаты промышленіскі сығыры республика правительствадан тұз контролу ғырттұрар. Оттын маннық профориентационна экскурсиялар бұл қайысқаға үләға олық болалылара сарбаға соқ. Бұл үйім олағанан сасқы күні күлгі болғылар күрдік тұққан жүйтім. Профориентацион экскурсия жүйтім. Шығайны Валентина Кириллина, Сахая Столярова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидение, Нюрба.